Oke. Dek, Mak, grup mah, grup bungo mah. Keluar utak grup bungo mah. Deh, Mak, cak ancak bungo mah. Lai ado di bungo di ko, eh. Buat tengok ko tu bungo ni. Lai ado bungo ko mah di ko dak, eh. Ko unjuang ah. Ko samo deko tapi, nak deko warna lah, nak sigah. Iko mode kupu-kupu. Eh, iko ndak ado bungo deko sudo. Cari anak den. Cari anak den, den cari. Mantap bayang, Dek. Wah, tu. Mati masih mah. Mantap tu, eh. Yo. Orang lah, pi lah, sangik ni. Nah, tu ah, wajib amak kayo ni. Amak ni, eh. Tambah istana. Angkat sikit dah. Nak. Woi, amak kan. Oh. Nak, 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 nak. Buliah Mak minta tolong? Tolong tahu ni, Mak, bajalan lalok ni, boy. Tolonglah sakali nyo. Nah, apo ni? Nah, itu yo. Ado tugas den. Cari mak bungo dek modeko, ha. Ko yo ancak saudara mak. Ko sandi api amak dengan buliau. Selingkuh, Mak, ye? Ndak, ye. Tapi gaya, Mak. Modeko, ha. Iko ro, bana bungo neko nyo, Mak. Carilah mak tek modeko, ha. Payah manyirah bungo, Mak. Payah manyirah, Mak, bungo mah ijo. Lolok, lolok, tawi lah nye. Iyo, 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 iyo. Tengok bungo ni. Wangi ni, ya? Wah. Nah. Eh, kau dulu tengah ni, oh. Baiklah. Iyo. Cari dek mo. Bali bakik muriga surang ko. Dah. Nah, balik, Pek. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari kusiram semua. Mawar melati. Mak, Mak. Oh. Tak bungo. Nih, tak bungo ni balakeh den ni. Ni payah ni bungo ni tak bungo ni. Sikit je, Mak, deh, Mak. Ciek je. Dah, nak banyak. Nah, nah, ado, ado, ado. Ni payah ni bungonyo dah, nan so je bungo ni ah. Nah, itulah, Mak, ah. Nan kocik ko jadi dah, Mak, ah. Iyo. Nan kocik. Iyo, nan kocik ko jadi dah, deh. Samo godang badan nang iko, ah, nak iko lo mintak ka den. Nak do bungo-bungo nak do den. Payah deh, Mak, deh, Mak. Yo, payah. Pailah, pailah. Den sampai bangi Mak nak, pailah. Tak yang ko. Nak ngodang ko di jua. Iyo. Ndeh, alun jo leh. Iko dari Moka kah? Moka kah? Manjang atuk den lagi yo kah? Yang ko? Jopang. Yang ko? Australia kah, Mak? Peken-peken nak do, nak do. Nan kocik tu jak siko nyo, nan kocik tu lah. Dah sampai bangi mak, pulang, pulang. Nan kocik tu. Nak tengok jungkir balik. Lah konek je bungo, dah nampak-nampak alam bungo. Gota lah inyo. Gota juo ngan mak mo. Tu cerito kan, kena bangi kah? Konek tu. Serat lo. Konek ni cari lah, nak. Mano dah? Cari bungo ah. Cari bungo, ado bungo ah. Lai jumah ancak. Iyo lai. Ih. Itu. Tu nyo, nyo puik indak bantik siko. Yo, puik pai. Nyo puik mo. Bantik siko ah. Lah, pai, pai. Yang titik up, up ko. Kicuak dah baju tadi nak. Prengok dah nak. Lah sajam tu, ha. Bohongi amak lai ah. Tadiak kali. Apik goyang lah pocrok tu. Udah. Eh, lah ini. Ah, tu pas bono. Dia nak bohongi amang ah. Dak. Pas bono bungo dia mah. Oh, itu gitu tak up. Gila. Ketek banyak timo mo. Alah, kasiang. Yo. Pulang lah, sayang namang. Siap. Yo. Elok alan mo. Elok mo. Mau pulang mo. Mau pulang ah. Ancak mo babang lah. Ancak lah, adik lah. Bantu kau. Apa itu? Amak kau ini nak. Biarlah untuk kami. Biarlah nak. Ya, bapa bang jual. Bayu je senyuman lah. Deh, lah. Di bayu ni. Tujuan tu. Ian ya kalian? Ya, ambil, ambil lah. Ambil lah. Ambil lah. Tak kami yang. Tapi tahu lah. Pulang balik. Mau. Nak pulang dulu. Alah, yo. Dadah. Assalamualaikum, Mak. Mak. Eh, Mak. Ah, lain sana. Waalaikumsalam, nak. Apo, Dik? Wah, Mak. Bungo tu, Cik, Mak. Baju pulang kosong kami. Apo baju bungo ka Mak, kah? Oh, ri bungo, eh. Iyo, apo? Cubo Mak toko apo, Bu? Pak lah, Pak. Kau lah pacak, Mak. Itu bisa Mak tuka maksudnyo, bungo ko dah mau, ah, etong daun tu kan. 300 nak. Awak sajuta nak kalau apo, Mak? Ko di Amerika pulang, ah. Eh, nak an. Cucu cabi, weh. Ya, mau ambiak sajuta, Mijo. Ni ko, aku ka pulang, besok 300 ke, Mijo? Esa, 300 tolok maknyo. 300 ah, gulung lah, apo mak ni nak mak wali lah. Sajuta. Sajuta untuang apo nak pakai ini ah? Apik je ah, mak yo bungo ni langkah. Amak ko langkah, mau wali lah ni ah. Mirip manjual dulu, eh. Iyo. Kembar. Iyo, kembar. Itu dia, wali mak nak, banyak lah cakap lah wali. Nah, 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 nah. Nak jan mo. Mo jan. Beken, beken, beken. Serius, Mak? Indak, ken, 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 ken. Bangsat. Lapi urang ken, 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 ken. Mano lah anak den tadi, den suruah cari bungo tak apo-apo cari den. Alunnyo tengok antah lai. Nak lapi bungo lah dia. Bangkik gabu tengok lai, tengok lah. Nanti antah lu. Duduak siko lu. Bungo cicik bungo nak susah. Eh. Anak ni dia mana? Awak anak ni tu ni. Kadang-kadang kaki paket. Aponyo awak ka mak awak lai ka? Dah lah, ni awak lah, awak nak. Mau sobek apo sobek cak ya? Ah, nak itulah. Lagi bungo ka manantu mak, mak. Dah ancak bini lah. Assalamualaikum, anak amak pulang. Salam. Deh, deh, dapek bungo, nak? Lai. Lai, Mak. Mano? Ah, mano ya? Lah, bagian ka cewek. Ni, den bapun, den dak ai. Bapun ya, Mak, Mak. Amak bisa cari bungo mekonyo cewek ni nya. Kok lah dapek urang lain kan? Nak tolong mamujang tu duo, Mak. Oke, oke. Balak, oke, oke, oke. Oh, su kami, eh. Nak kuat sampah ni. Nak nyinggung rumah di anak ni, dah pakai. Pakai, den. Pakai. Muak tengok oh deh. Nan suci bungo ciek dak dapek je lah. Sian. Lihat rumah. Ya, lah ketik. Ai. Nak do tadi. Golak ah udah. Sian. Ha. Eh, nak kocok lagi kau kah? Buat lagi sambung pedang. Tekan, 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 tekan. Jangan sampai cukur paling. Jago je lu. Bang Pep, gelap di Bang Pep.